Приветтерин. Онон буолла бастакы киирбиттэр Лена Ленаны Ленаны истэр дьоллонобут. Наһаа үчүгэй Лена. Көрүөхайнара. Тугуй ты ханна чааны? Эбин иһиллэбин диэ. Мин буолла вокзалга турабын. ЖД вокзалга турабын. Буквально Үчүгэй баайдык 5 минута хаҥардым даҕаны сүүрдүм. Барды. Сүүрдэ поезд кэлэн эрэр. Минскэйтэн улахан улахан эҕэрдэ Белоруссияттан эҕэрдэ. Бүгүн буоллаҕына мин Белоруссияҕа олох икки улахан сыаллаах миссиялаах кэлэһэдьабын. Бастакыбын эрдээхтик, эрэллээхтик 100% толордум. Отчуоппун Инстаграмҥа да таһаара турабын, прямой эфирдарбын иин көрдүгүт. Ити мин үлэм, ити мин манна кэлбит мир улахан сыалбын ситистим. Ол курдук хахалар иккиэбит, Ульяна Ушницкая ялын иккиэн көрдүбүт. Гран марафоҥҥа 100% кытынныбыт. Бастакы күн иккиэн сылдьыбыппыт, бэҕэһээ була күн аҥаара оҕотоҕун сылдьыбытым сөп. Онон гран марафон хонуннарын кып-кылгастык этэр буоллахпына, дьон бары мен аха күүппүт пятна очиститель, пятна выводитель, эко формула диэн тахсан эрэр. Үс мөһөөх биэһин солкуобайдаах. Уже бу кэлэр нэдиэлэҕэ тахсыахтаах. 15 июля атыыга тахса диэтилэр. Дьон бары наһаа үөрдэ, уруйду айхалы көрүстэ. Ону таһынан күүтэ сылдьар таххыахтаах бile холобура зубной щеткабыт, Новосибирскайга ылбыт новинкаларбыт таххыахтаахтар. Зубной пастабыт бырастыыкынан үс көрүҥ уонна иһит сууйар массыынаҕа аналлаах средство таххыахтаах диэн. Олору бары күүтэбит. Уонна президент эмиэ биир үрдээх үчүгэй интэриэһинэй проманы биллэрдэ. Ол курдук онкотун экстра промо диэн ааттаата ис хоһоонун бары өйдөөтүгүт диэммин билэбин уонна эрэнэбин. Биһи подарочнай бонуспут бары билэрбит курдук 200 пивиттан аны саҕаланар. 200 пивины личным объемом оҥорбут дьоннорго уруккута маркетинг планынан 20% уонна 500 пиви оҥорбуттарга 40% этэ Ону балаҕан билигин президент оттон күлэр уонна эттэ. Билигин мин эһиэхэ только до 21 июля ким личкатын элбэҕи оҥорбут дьоннорго еще сверх маркетинг плана по 20% биэрэбин диэтэ. Онон барыгытыгар олох сүбэлиибин. Ити наһаа үчүгэй проманы хайаан даҕаны ылыҥ, туһаныҥ. Ордук чуолаан новичоктарга өйдөтүөххэ наада. Кинилэр да билигин склад оҥостоллоругар уонна уопсайынан күүскэ стартыылларыгар ити наһаа үчүгэй кыах буолар. Ону күүскэ туһаныахха наада. Краснодарга көрсүөххэ диэри диэн араҕыстыбыт. Бэҕэһээҥҥи лидерскай күҥҥэ тренины ыыттылар Ирина Журавлева, Антон Свежих, Юлия Митрохина, Казаньтан Балуев уонна президент бэйэтэ. Президент выступлениета профессионализм диэн эттэ. Уопсанан бу биһиэнэ барыта все только начинается диир уонна уопсанан профессионаллар кэмнэрэ кэлэн эрэр билигин профессионаллар оттон бу бизнескэ күүскэ үлэлээтэхтэринэ улахан ситиһиилэниэхтэрэ диэн кини эттэ. Рекрутинг боппуруоһа күүскэ турда, ону эттилэр, тоһоҕолоон. Митрохина выступлениета бүтүннүү рекрутинг этэ, и бастакы күҥҥэ, и бэҕэһээ тренинэ эмиэ. Вот онон сити курдук клиентский чат туһунан кэпсэтии таҕыста. Күүскэ үлэлииргэ бары оттон энергия ылан элбэх сүбэни истэн, инсайт оҕотун ылан лидердар, партнердар тарҕастылар. Барыта бастакы күҥҥэ сэттэ сүүс партнер сырытта. Онтон тэрээһин биллэн турар Новосибирскай Россия бэйэтэ кэлэн тэрийдэ үрдээх, эмиэ күүстээх, үрдээх таһымнаах тэрээһиннээх мероприятие аһарыттым. Уонна мин Белоруссия кэлбит өссө иккис эмиэ үрдээх улахан сылбар бу айаннаан эрэбин. Бүгүн Гомельга тиийэн хонобун, икки күн Гомельга отель ыллым. Хассын Иван Арбита Улахан саха поэта, фанаттыыр поэтым орто дойдуттан арахсыбыт күнэ буолар оруобуна 13 күнэ. Ол күн мин Федор Кузьмич Попов уҥуоҕар сахалар ааттарыттан сибэкки ууран кини төрөөбүтэ 100 сылынан почести кини геройскай быһыытыгар биһиги билиҥҥи көлүөнэ аатыттан сүгүрүйэ бу айаннаан эрэбин. Лоев Геражичи Белоруссия уонна Украина границатыгар баар. Онон Украина диэки айаннаатым. Харыгытыгар ситиһиилээх үлэни кытаатыҥ, көрсүөххэ диэри. Краснодарга көрсүөххэ дылы диэ. Белоруссияттан Елена Архипова Краснодарга кэлээрин көрсүөхпүт. Лена махтал улахан диэн прямой эфирдаргын көрдүбүт, өссө да көрүөхпүт. Онон олох айаҥҥар ситиһиини. Пока. Пока. Уонна дьэ поездкар сүүр. Махтал. Так, манна наһаа элбэх айдаан бар. Так. Ай, наһаа элбэх аҥа дикин ити. Ити ыллым, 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 ыллым. Дьэ ыллым. Ото Лена хаҥара турда ылар бэрем кыах хуох этэ. Билигин ити уһун да уһун тугунан улахан түөрт этээстээх вокзалга сылдьар Минскайга. Ол вокзалтан түһэн, ол алтыс путь диэнин булан, дьонтон барыахтаах киһибит. Чаас аҥаарынна поездка олордон бүтэрэллэр, ону билэҕит. Онон ити онно сүүрдэ, уонна ити көрдөспүппүтүгэр ити 5 мүнүүтэ киирэн таҕыстанан Лена улахан диэн махтал уонна олох сырыыта барыта суолар ыллан, барыта табыллан истин диэн алҕаан хаалыахайын оҕолор. Алгыахайын. Уонна Кини сэттэ гран-марафонтан биэһигэр, алтатыгар сылдьабын диэн былааннаах, иккитигэр сырытта. Билигин буоллаҕына салгыы Краснодарга тиийиэхтээх, ити Гомельга сылдьан баран. Онон буоллаҕына дьэ барбыт дьоннор көрсөр киһилээхпит. Ким барарый? Бу күннэргэ чуолкайдыахайын, билиэт ылыахайын уонна барыахайын диэн. Сөп, итиннэ испииһэктэниэхэйин. Холобур, Людмила Сорская бу Ньурба хамаандатыттан оҕотун кытта барардыы былааннаах этэ. 18 киһи буоллубут, дьэ, үлэлээбиппит курдук үлэлиибит. Бүгүҥҥү сыалбыт-сорукпут диэн буола маннык. Кылгастык Мартавлинаттан билигин кыратык отчуот истиэхпитин баҕарабыт. Сүнньүнэн клиентский чат-бот диэн ити кэм этэн аһарда. Манна биири этэбин. Гранд мастер буоллулар ити клиентскай чаттаах дьоннор Санкт-Питерга. Ол аата буолла түргэн баайдык ыланнар, үлэлээннэр онно таҕыстылар. Үлэлээтэххэ таххар клиентскай чатпыт эбиэ. Мин буолла күн устата холобур Россияга быраҕабын уонна бүгүн сорох дьоннорбуттан хорошо иҥин диэн чэппиэттэр кэллилэр. Онон киэһэ көрөн киирэммин статистикабын көрүөм. Билим буола тыл ити чат-бот диэн тугуй диэн бастакы вопрос туруорбуппут. Минскайтан хонуннар диэн иккис вопрос этэ. Оттугайбыт уже хороҕон иһиттибит. Билим буолла хаамай хөрдүбүт киһибититтэн. Билим Мартавалинаҕа дьэ клиентскай чат диэн хас киһи оҥоттордоох, төһө киһи заявкалааҕый, бу хайдаҕый диэн буквально аҕыйах мүнүүтэ. Мартавалина. Түөрдөн эрэ мүнүүтэлээхпит туохпут. Нэрэ? Иһиллэр наһаа үчүгэйдик, онно көстөр. Чат-боту оҥорон саҕалаатыбыт. Ити клиеннары кытта үлэ эмиэ биир таһыма буолар. Туохха туох диэхпиний? Бу манна буоллаҕына биһиэхэ уопсайа холбоон билигин 14 заявка киирдэ. Биэһин туттарыллыбыта. Бүгүн буоллаҕына эмиэ даннайдарын икки киһиттэн ыллым. Туох куоракка бааллар, манна бэйэбэр кэлэннэр лично кэлэн үөрэнэллэр. Онтон туохха дэриэбинэҕэ бааллар дьоннорго буоллаҕына туох да уустуга суох, бириэмэтин анаан бараммыт бачча чааска кэпсэтэбит диэн туохтанан баран зумҥа киирэн мин экраҥҥытын көрө олоробун, лично кэпсэтэн туох баар дааннайгытын барытын ылабын. Иннэ гынан эһиги задачаҕыт буолла чат-боту бэлэм буолбутун кэнниттэн ылаҕыт уонна туох баар билэр-билбэт дьоҥҥутугар барыларыгар ыытаргыт. Ити буоллаҕына география расширениетыгар эмиэ улахан күүстээх инструмент буолар. Ону хайдах гыннаххытына ханна тугу ханта хайдах суруйаргытын туохтургутун иһин куттанымаҥ. Эбэһээт көмөлөһөбүн, этэбин, ону просто эһиги туоххут санааҕыт буоллаҕына ким эрэ ол зуму да сатаабаппыт игин диэн кутталлар бааллар эбит дьоҥҥо. Ити ол оннук буолбатах. Ити чат-бот эһиэхэ дьиэҕитигэр интернеттээххититтэн, интернетэ суоххутуттан тутулуга суох. Кинини оҥоруллунна даҕаны үлэлиир. СМС-ынан да ыытыахха сөп, тугун ссылкатын тугунан ыытыахха, ватсабынан ыытыахха сөп, ватсабы баҕас бара сатыыгыт, тугунан тугунан баҕар ыытыахха сөп. Сөп. Аха, личный сообщение да гыныахха сөп, туох да гыныахха сөп. Даже эһиги телефонунан просто звоннаан баран телеграм установкалан уонна онно туох лупа баттаан баран экомаркет холобур Дари э Мартавлина Баишева диэн холобур суруй диигин. Оччотугар ол дьоҥҥо барыта арыллан кэлэр хайыр. Онон даже эһиги телефонунан биэрэр кыахтааххыт ол ссылкатын. Ол ону Оннук. мүччү тутумаҥ ити туох эһиги интернетэ суоххутуттан ол дьиэҕитигэр интернет суоҕуттан тутулуга суох постоянно үлэлии турар. Эһиги ол билэр дьонноргут ол биир дэриэбинэҕэ олорор дьоҥҥутун кытта маннык даҕаны көрсөҥҥүт кэпсиэххит эһиги. Онтон бу буоллаҕына чат-бот саамай улахан биир плюстарыгар тиэрдэбин тугу Саамай улахан плюһугар була туох киирэр дии. Бастатан туран, биһиги төһөлөөх дьоммутугар кэпсии сатаабыппыт. Манна путешествие баар, биһи Мерседес ыла бардыбыт, Новосибирскайга айаннаатыбыт игин диэн. Кэпсиибит, ону дьоннорбут маннык кыһыта истибэттэр эбит, өйдөбүлгэ тиийбэттэр эбит. Онтон бу чат-ботка буоллаҕына видеону көрөн баран, хайа ити ханна сылдьаҕыный диэн бэйэбиттэн кэлэн ыйыталлар. Саамай сүрүн инструмент киһи сөптөөх ыйытыылаах эйиэхэ бэйэҕэр эргиллэн кэлэрин. Ол баар функцията бу чат-бот киэнэ. Кини, кинилэр ини интэриэһиргиэхтээхтэр, ымсыырыахтаахтар уонна ити тугу гына сылдьаҕытый диэн даҕа даже ыйыта. Обязательно обратная связь. Оннук гыннаххытына эһиги бу дьоннор туох бу инструмент нөҥүө кинилэр заказ да оҥорор кыахтаахтар, тугу даҕаны закаһы прямой онтон оҥорор кыахтаахтар, клиент буолан хаалаллар, бонус лояльности кытталлар. Ол игин туһунан информация барыта бэриллэр, но сахалар холобур сразу баҕар сорохтор өйдөөбөт дьоннор бааллар кырдьык. Ол гынан баран эйиэхэ ыйытыылаах буоллаххына миэхэ тахсаар диэнин барыларыгар иннэ диигин билэр билэр куруккутугар итинник диэҥҥит эттэххитинэ дьоннор эйигин билэрдии эйигиттэн ыйыта тахсаллар. Ол таҕыстахтарына оттон биһиги уже үлэбитин билэҕит, туох хайдах туохтурбутун продукцияны даҕаны сөбүлүүбүт, маркетина даҕаны үчүгэй да уонна бу маннык туох туох преимуществолар баалларын иһин уже тылбытынан бэйэбит кэпсээн биэрэбит. Ити инструмент буолла дьон төбөтүгэр вопрос үөскэтэр. Хайдах бу маннык сылдьаҕытый, хайдах бу маннык тугуй диэн. Наһаа интэриэһиргииллэр. Ити путешествие эмиэ баар эбит эһиэхэ диэн. Хотя биһиги этэбит, мин бу сылга иккис, уже иккиспин Россияҕа баран кэллим. Москваҕа баран кэллим, бу билигин Новосибирскайга баран кэллим, өссө да барарым турар диибин. Ону да, өссө бараары сылдьаҕыттаа диэн наһаа сөҕөллөр. Хатаннаҕына мин өссө туохха за границу барар былааннаах сылдьабын диэбин. Ону Туох ону тугу эрэ гыныахтаахпыт да, тугу гынабытый диэн вопрос тугу гыннахпытына онно барабытый диэн сөптөөх баҕайы ыйытыы дии санаабаккыт да. Итинник вопростары үөскэтэр бу инструмент туох билигин буоллаҕына заказтары түргэн соҕустук оҥоро охсуохпун наада. Бу пять субботаттан уже диссертация суруйабын. Иннэ гынан туохтаан баһаалыста ыксаан Бүгүн оҥорорбор холобур бүтэрэбин харсын харсыарда уже түөрт киһиэхэ туттарыам. Харсыарда онтон буолла харсыарда өссө биир киһини оҥоруом, эбиэт саҕана киниэхэ биэриэм. Ол уонна оттон сорохтор кырдьык сибээстэрэ гын суох сразу туохтарын туох даҕаны киһи улахан сатыыра наадата суох. Тугу гыныахтааххытын, тугу баттыахтааххытын, тугу миэхэ биэриэхтээххитин барытын көрөн тураммын ылабын. Онон бэйэҕит көрөн тураҥҥыт сонно ыытаҕыт тутатына көрдөрөн. Уонна хайдах туттаргытын эмиэ этэбин, хайдах ссылканы ыытаргытын этэбин. Бу маннык суруйдаххытына диэн тылгытынан да быһааран телефонунан да этиэххитин сөп. Туох онон буолла бириэмэ билэппиккэ дылы ограниченнай, но бу промоҕа кыттарга улахан инструмент дии саныыбын. Сөп. Эһиги утуйа сыттаххытына даҕаны, үлэлии сырыттаххытына, ыалдьыттыы сырыттаххытына, күлэй оҕолоргутун кытта даҕаны күлэйдии сырыттаххытына, любой киһи интэриэһиргээбит боппуруоһун бу чат-бот нөҥүө эппиэттэри ылар. Ол оннук программалаах. Оннук. Онон Оннук. наадалаах, туһалаах инструмент бииргэ буолан бииргэ киирэн, бииргэ бу туохха туох туһанарга үөрэниэххэйиҥ диэн ыҥырыылаахпын. Оннук. Сөп, Мартавлина. Вопростаах буоллаххытына, баһаалыста Вопростаах чатка иһит суруйаарын. буоллаххытына, миэхэ ватсапка суруйаарын. Татьяна Семеновнаттан ыйыттаххытына, кини мин нүөмэрбин киһиэхэ бары биэриэҕэ. Наадыйбыт киһиэхэ. Ону ватсапка суруйдаххытына, мин утары звоннаан тиийэн кэлэбин. Ото группаҕа суруйдулар да көрөбүт Группаҕа ааҕабыт да буоллаа дии. суруйдаххытына Чыыстабар көрөбүт, бааргыт. көрө олоробут. Аха. Оннук. Оҕордук. Чэ, Мартавалина махтал, ити улахан үлэ хаҕаланан эрэр. Бастакы Вопрос хардыылар ыйдабыт да? Биэр. ыйытын эрэ, ыйытын эрэ. Аха. Мин бэҕэһээ ити туох хаһыа атым зумҥа өйдөөбөккө хаалым. Ол тугун Мартавлина. Светлана туох Айа, хайа, запиһи Ютубка запись оҥорбуппун укпутум. Ол онно хайдаҕын иһин барытын көрдөрөн турабын. Онно чаас аҥаар, чаас аҥаарыттан кыратык ордук видеоролик онно конкретно көстөн турар чат-боту иһиттэн көрдөрбүтүм. Бу клиент хараҕынан хайдах көстөрүн. А, миэхэ буллаҕына чат-боту сакаастыыбын диигин. Оччотугар буллаҕына мин эйиэхэ готовай оҥоһуллубут эн эн туоххунан барытынан оҥоһуллубут программаны үс тыһыынчаҕа оҥорон биэрэбин диэммин оҥоро сылдьабын. Оннук заказтыыллар. Онон былаана наадыйар буоллаххына, миэхэ ватсаппар суруйаҕын. Мин чат-бот заказтыыбын диигин. Оччотугар мин ханна харчы ыларгын этэбин, онтон ол кэнниттэн быһаарабын барытын. Эйигиттэн наадыйар наадабын ылан бараммын барытын оҥорон биэрэбин. Оҕордук. Сөп. Мин буоллаҕына ыламмын туттан эрэбин диэн ити кэпсиибин. Кэпсиибин. Уонна бүгүн телеграммын киирэн телеграмҥа дэлби бырахтаабытым. Телеграмнаах дьоннорбор. Онтуойдарым буоллаҕына ээ оннук эбит, ээ окей киирэн көрүөхпүт игин диэн бүгүн хата үчүгэй ба отзывтар ылаттаатым. Онон киэһэ киирэн статистикабын көрүөҕүм, хайдах көрөрү Мартавлина үөрэппитэ. Онон бэйэбит киһибит оҥороро наһаа үчүгэй диэммин түмүктүүбүн бу боппуруоһу. Боппуруостаах буоллахына ини баһаалыста чатка суруйун. Сөп. Билигин буолла бу ыйбыт наһаа интэриэһинэй, наһаа үчүгэй ый буолар. Ити Минскэй хонуннарын кэнниттэн диэн олоробут. Ону буолла бастаан боростуойтан хаҕалыахайын продуктовай новинкалар төһө хачча сыаналаахтар таххалларый, ону мин лидер 2 Елена Федороваҕа тыл биэрэрбит көҥүллээн баһаалыста. Елена баһаалыста ыһырдат эрэ новинкалары. Лена, Холбонно үчүгэй баайдык. Лена көстөҕүн? Үкэһэнэн. Дьэ бу периодка наһаа үчүгэй новинкалар бөҕө тахсаары тураллар. Вообще уруккаттан кэтэспит ити хозяйственнай мыла оннугар рекламалаабыттара дии бу компания түөрт сааһыгар. Ити мыылабыт тахсар эбит. Дальше Том Ям диэн Хайа ханна баран хаалла? Барбын да? Бар, баргын, баргын. Ям диэн суп тахсыахтаах. Мин. Аха. Ол буоллаҕына эмиэ рекламаламмата уже презентацията барбыт араатта түөрт сааска четырехлетие компания эмиэ эппиттэрэ. Ол эмиэ бу периодка тахсар. Онтон ааспыкка Новосибирскайга сырыттахпытына биһиэхэ эппиттэрэ зубной пасталар тахсаллар диэн. Сөп. Ол зубной паста үс көрүҥнээх буолар. Аны барыта 100% натуральнай компоненттан турар. Бастакыла холобур үс көрүҥнээх. Кальций эхинация диэн холобур кариеһы били көмүскүүр диэн сөп. Даже оҕоҕо бассар, оҕо маны алҕас ыйыһыннаҕына даҕаны киниэхэ туох да буортута суох. Иккис көрүҥэ лимон и брусника диэн, диэн да. Ол буоллаҕына отбеливающай паста буолар сөп. Үсүһэ буолла алоэ и облепиха, защита десен диэн. Сөп. Бу барыта полностью натуральнай компоненнартан турар, туох даҕаны парабен, саха, фтор, диэн химиката суох. Уонна Даже бы улучшает защитные свойства слюны битһэп, безопасно для детей. Иккис продукт буоллаҕына Сыаната баар да, Лена? Лена, сыаната? Сыаната, сыаната паастабыт икки мөһөх тоҕуһуон буолар, үс билиилаах буолар уонна туох буолар. Аха, бу, бу уже сотору тахсар, кэтэһэбит бу период ортото. Онтон иккис продукпут буоллаҕына посудомоечнай машинкаҕа порошок, мистик курдук, мистик серияттан. Туох атта Үчүгэй. Көстөҕүн. Так, ол буоллаҕына эмиэ безопасный, ону наһаа элбэхтэ туттар эбиппит, ону биоһун биэстэ туттуохха сөп диэн. Хайа, баарбын да? Бааргын, бааргын. Бааргын, аха. Эмиэ экологичнай, туох даҕаны айылҕаҕа туга суох, буортута суох. Уонна даже оҕо эһээхэй оҕо били туохтарын оонньуурдарын кини сосканы да эмиэ суйтарыахха сөп эбит. Бу буоллаҕына сыаната алта мөһөх биэһун буолар, сэттэ пивилаах. Арааһата бу была в конце вот этого периода диэбиттэрэ. Онон була наһаа үчүгэй продукт тахсаары турар, өссө буоллаҕына тахсар. Буолбут, туох тахсар буолбут пятновыводитель эко-формула диэн сөп. Бу буоллаҕына сыаната үс мөһөх биэһун эрэ уонна 100% эмиэ барыта биоразлагаемай эбит, аллергияны аҕалбат, сыта суох, туох даҕаны красителя суох, даже бу свежай уонна застарелай пятнаҕа барытыгар бассар. Эбит ити продукт дьэ сотору саамай бастакынан тахсар үһү. Эмиэ расхода олус экономнай диэбиттэр, онон дьэ кэтэһэбит. Кэллэ даҕаны сразу заказ тохсон не час бүтэ алааччы дии обычно новинкалар. Так, бүгүн мин ити пятновыводитель кэллэ дуо диэн складтан ыйытан көрдүм. Тоҕо диэтэххэ уон бэһиспит бу кэллэ дии олор. Ону пока суох диэтилэр. Онон буолланы икки гызы аһаҕас турар. Гызы Тулагина, гызы Тулагина аһаҕас оҕолор. Бэһис чыһылаҕа дылы. Лена иһиттин да? Бары иһиттигит? Аха, аны туран буола декоративная косметикабыт, харандаастарбыт, теннербит сайка эрэ бааллар. Онон онно барҕа охсуохайын уонна ити туохпутун оттон 15 чыһылаҕа туохпут тахыа дии эко-формулабыт пятновыводитель тахтыа. Пятновыводительга мин технолог выступлениетын Елена Архипова үчүгэй прямой эфиргар көрбүтүм. Лоппааччы таххан үчүгэй баайтык кэпсээтэ, бэйэбит тастынабыт диэтэ, мин бэйэм бүгүн эһиэхэ технолог быһыытынан буолбатах, потребитель быһыытынан кэпсиибин диир. Онно кини этэр, наһаа улахан аллергиялаах оҕолор таҥастарын бу манан сууйбут-соппут кэнниттэн олох аллергиялаабатылар диэн сыаналаатыбыт, элбэх төрөппүт махтанна диэн. Уонна туран буоллаҕына хаан буоллун, чай буоллун, арыгы буоллун, кофе буоллун, мазут буоллун, чыыста барытын бу пятновыводительнан ыраастыахха сөп. Биһи оннук элбэх опыты ыыттыбыт, бэйэбит тастынныбыт уонна бэйэм ол потребитель быһыытынан бүгүн кэпсии турабын диэн. Уонна сүрдээх үчүгэйдик махтанна. Наһаа үчүгэйдик ылынныгыт, үчүгэйдик көрүстүгүт. Бу продукциянан үлэлээн диэн махталын тириэртэ технолог. Ону тириэрдэбин. Онон буола билигин мин уже кыралаан хакас хомуйан эрэбин. Группаларбар дэлби барҕаттаатым, статуспар туруордум. Уонна туран буоллаана стористаатым. Туох да мощнайбын баттоҕолор. Онон буоллаҕына интэриэһиргиир дьоннор баар буоллулар. Интэриэһиргиир дьоннор итикэйин хаһан таххарый, хайдах ылабытый игин диэччилэр баар буоллар, ол дьоннору сразу клиент гынарга Сардана Яковлева үчүгэй баатык тугар ыстыыл ороҕун, ол дьоннору сразу клиент гынан иһэбин мин. Өйдөөтүгүт? Тоҕо диэтэххэ бэйэҕититтэн бонус ылыаххыт да. Наһаа үчүгэйдик кэпсиибин. Сөп, ити рекламата баар, өссө группа өссө туруоруохпут оҕолор, бириэмэбит чугаһаата. Сөп, онтон туран буола туохха бардыбыт? Ити продуктовайы иһиттигит. Билигин саамай улахан сонуммут диэн ити Лена этэн аһарда. Тобу нэдиэлэҕэ Сбер здоровьеҕа өссө уточнение таххара буолуо. Уонна буоллаҕына Green Jet диэн били беспроигрышнай лотереябыт салгыы барар. Биэс клиены хүрбэ биэстии пивига тириэрдибит киһиэхэ лотереяҕа киирэр диэн уонна ждите новости диэн баар. Светлана Михайловна ааспыт ыйга хас клиены киллэрбиккиний Михайловна? Хас клиены бонуска тириэрдибик, туохха тириэрдибиккиний бонуска? Биэс бырыһыаннаахха? Светлана Михайловна. 12 клиены киллэрбит. 12 клиены киллэрбитэ. Уонна түөрт өссө партнердаах, активный партнердаах. Инньэ гынан хамнаһын хаһый ааспыт ыйдааҕын? 11 хаччынан 11 тыһыынча хаччынан 11 тыһыынча хас эрэ уонна аҕыс сэттэ тыһыынча тоҕус мээкто хасты подарочнай. Туон аҕыс курдук. Уон аҕыстан тахха буолар. Онон Светлана Михайловна наставник первой ступени буолбутунан эҕэрдэлиибит. Уонна туран буоллаҕына ити промобытын чэкэтэһэбит быһылаах. Тоҕо диэтэххэ билигин ма июльга эмиэ киллэр диэн уонна ждите объявление диэн. Ол аата бу, бу нэдиэлэҕэ туохтара биллэриилэр таххаллара буолуо дии саныыбыт. Сөп, мин буола билигин манныка тохтуохпун баҕарабын. Ити Минскайга биллэриллибит 200 пиви личный объем оҥордоххутуна, төрдүөн бырыһыан подарочный бонус ылабыт диэн. Ол төрдүөн бырыһыан подарочный бонуспут 2 8 мөһөх буолар. Оттон 500 оҥорбут киһи хаһан да оннук ылбатахпыт, 60 бырыһыаннаах подарочный бонус ылабыт диэн, ол аата уон аҥаар тыһыынчалаах продукцияны подарогынан ылыахтаахпыт. Мин буолла бүгүн подарочныйбын ыллым, онно буоллаҕына икки генетическэй тест ыллым. Для тела уонна здоровье диэн ыллым. Ону таһынан буолла тапталлаах чайдарбын ыллым, Лапландиябын ыллым. Лапландияны билэҕит дуу? Муохтаах, исландский мох диэн бар. Клюквалаах инньэ гынан тымныйаары гыннаххына үчүгэй баады кустан кэбиһэр. Занзибар диэммин ыллым. Занзибар киһиэхэ наһаа үчүгэй күүс биэрэр, кыах биэрэр, настроениеҕытын көтөҕөр. Занзибарбын ыллым. Уонна буоллаҕына дьэ наһаа үчүгэйдик өссө манга мыылабын ыллым. Чэтигирдик гынаммын барда хомуйдум оҕолор. Астынным аҕай, ити барда подарокка кэллэ. Бэйэм да астынным диэбит курдук. Сөп, бу промобут, бу промобут аата экстра бонус диэн. Түргэн бонус диэбит курдук болар буолла. Экстра бонус, классный бонус диэн. Онон начислениета буоллаҕына бу средаҕа буолуоҕа. Бастакы начисление 14 чыһылаҕа. Иккис начисление окончательно хүүрбэ биирискэ буолар. Хүүрбэ биирискэ буолар. Подарочный счеппутугар кэлэн түһүөҕэ бонустарбыт. Манна буола биири эһэрэтэбин. Клиеннар оҥорбут объемнар биһи личкабытыгар киирэр. Онтон подарочнайы ааҕарга буоллаҕына, кинилэр билигин биэс пивига биэс туохха таҕыстылар, бонус лояльности таҕыстылар биэс бырыһыаҥҥа. Ол кыратык көҕүрүүр, ол кып-кыра көҕүрүүр. Эптиэ. Онон хим бир бу этиллибит суммалар почти практически биһиэхэ кэлэр курдук. Онон кытаатабыт, кытаатабыт уонна олох түһүнэн кэбиһэбит. Баара-суоҕа аҕыс киһини, 4500-кэ түҥэтин эрэ, аҕыс бэйэбит партнербутун 500-кэ тириэттибит даҕаны эһи лидер буолаҕыт. Интэн тахсан, билигин лидердарга Ньурба хамаандатыттан наһаа үчүгэй этии киирбитэ. Онно мин эбэн биэрдим, онон билигин бириэмэбит бүтэн эрэр уон мүнүүтэ хаалла диэтилэр, биир киириинэн бүтүөхпүт. Елена Федороваҕа биэрэбин. Елена Федорова бу Ньурба хамаандатын улахан лидера буолар. Дьэ, бу ыйга лидер буолбут дьоннорго тугу гынабыт, туох промо баар буоларый диэбитий? Этиигин кэпсээр Елена. Елена бар. Елена. Ага, привет. Ага, дорооболорун. Ага. Өссө да Кэлэ бу. Үчүгэй баайыр гылары. Чэрэ, истэбит. Шашлык куорайдыбыт. Маннык. Көр, наһаа үчүгэй. Олох дэриэбинэ олорор бики. Аха. Аха. Оттон аасыкка кэлээттааны туохтан те Горно-Алтайскайтан кэлээт Дарьяла Башковалыын кэссэппиппит, от души дии Дарья. Кэссэппиппит уонна уоссайынан маннык үлэлии сыртахха маннык айаҥҥа сылдьарыгын элбэҕи хайыыр киһини да мотивациялыыр уонна уоссайын сынньанар эмиэ хатыахха наада диэн. Элен тохтор эмиэ манна элбэх баайы көмөлөһөөччү бар буолла. Ону арааргым эрэ кыратык. Онтон киирэ. Холбоор дуу звуккун. Эрэ. Аха. Хөп, инньэ диэн мечтайдааппыт Татьяна Семеновна эмиэ эппиппит хата хайытыар барыахха диэн. Хайытыар барар оттон туох оҕус быһылаах. Улахан күүстээх ир диэн. Не каждый били барар хирэ диэммит. Чахайдаары тохтотут онно хата хайыта вообще туолбут. Ыйдалааһыт кэлээт ыйдаласпытым. Олох август туолан турар этэ. Буоллаана туох диэн биирдэ олордохпуна буоллаана биир чөчө киирэ сытта. Онтуома казы Кэмпэндээйиттэн сылдьар эбит. Уркута сүүрбэ сылыбыһа Кэмпэндээйи кулууп дириэктэн олорбут, ол чөчө этэр биһиэхэ дьиэ сдавайдыыллар диир Кэмпэндээйигэ. Ол онно кэлэн полностью сдавайдыыллар эбит, онно кэлэн олорор эбиккин. Ол иһин буоллаҕына мечтайдаатыбыт. Лидербытын хайдары үчүгэй бу июльга үчүгэйдик күүскэ үлэлээн бары биһи командабыт Татьяна Семеновна командата буолан лидердар буолан бу туохха барыха Кэмпэндээйигэ туохха дьиэ снимайдаан уонна бэйэтэ лааҕыр курдук үөрэнэбит уонна биһиги Татьяна Семеновна үчүгэй баҕайы киһи аҕалаары сылдьар Аналлаана диэн эмчит биһи биһи команда партнера вот он иһин бартын уонна отуһун диэн эмиэ ааттыыллар онон буоллаҕына ол туу кытта үлэбитин кытта үчүгэй холбуохха диэн Дария олох кэлэбин диэбит июльга олохто олоробун диэбитэ Мартавлина эмиэ кутуруга эмиэ каплика кэлэллэр Сөп. Аха. Аха. Билигин эһи командаҕытыгар хайдах стартаатыгыт Элина? Ким бастаан Халаммын туохпун төлөөбөккө сылдьыбытым, антаха да бүгүн Татьяна Семеновна төлөөн. Туохпут активностьпыт уже били бастыҥ күммүтүгэр оҥорбутум уонна тахан хаалбытым Мархаҕа. Онтон манна мегафон суох буолан кыайан төлөөбөккө сырыттым. Оттон иһин стартаатыбыт. Оттон бастыыр күнтэн стартыыр үчүгэй диэн куруук этэбит дии. Ол иһин буллаан баргытын күүскэ стартыахха диэн ыҥырабыт. Ким да барда, үчүгэй стартаата. Күһүстэн таххыбыт этэ. Бастакы миэстэ билигин холобура. Иккис ким иһэр бытлаах? Ким? О, ким? Саргылана уонна ким? Раиса Гаврильевна. Ол кэнтэн и Светлана Михайловна. Молодцы, молодцы. Дьэ үчүгэй. Итинник түмүктэри таһааран иһиэхэйин. Тоҕо диэтэххэ киһи коллегаларын результаттарын биллэ эмиэ кычыгаланар буоллаҕа дии. Сөп, мин салгыы этиим эрэ Елена ити тэрээһин өттүн, кэмпэндээйи өттүн баһаалыста үөрэт. Үөрэт уонна үчүгэй баатык дьэ группа биллэрэ турар дии. Билигин буоллаҕына ити проманы өйдөөтүгүт. Бу от ыйыгар лидер буолбут дьоннор кэмпэндээйилиибит диэтибит. Дьиэ устабыт, ылабыт, үөрэнэбит, сынньанабыт. Кэмпэндээйи диэн дьикти дойду, ол туһунан өссө кэпсиэхпит. Олох боруоста от души сынньаныахпыт оҕолор. Айылҕа дьиктитэ, дьиктилээх ирэ. Оттон ити аналлааны туһунан кэпсиир буоллахха, мин бэйэм һырыттым, сэттэ сеансы ыллым. Бастатан туран, үчүгэй баатык хирэйбитин оҥорор, эдэр оҥорор, онтон туран буола эппитин-сииммитин сирэйгэ биэс мөһөөх, эппит-сииммит биир тыһыынча диэн. Почти биир киһини кытта икки чаас курдук үлэлиир. Онон ол үөрэнэрбит быыһыгар өссө бэйэбитин эмтэнэн, точечный массаж курдук оҥорор, восточнай медицинаны кытта холбоон, аны прибордардаах, үрдээх үчүгэй, онон диэн интэриэһинэй киһини кытта билсэн мин астына сылдьабын. Хөп, онон лидер, лидер июля диэтибит. Хөп, аны туран маннык биллэриилэр бааллар. Онно таххарга ити хүрбэһис киллэрэн туран, ити 200 уонна 500 PV личного объема диэҥҥэ клиеннарбыт эмиэ киирэллэр диэтибит. Хассыҥҥаттан саҕалаан, хурунан кэбиһин, 12 чаастан уонна 5 чаастан каскадные встречи диэн офиска ыытыахпыт биһи команда. Датата буоллаҕына период июль сэттис чыһылаҕа бүтэр. Ол кэнниттэн сразу дьаһанар курдук гына оҥостобут диэн итэттибит. Каскадные встречи офиска буолуохтара. Онно баһаалыста куоракка дьоҥҥут элбэх, кэлэ сылдьар дьоннор, уоппуска кэлэ сылдьар дьоннор элбэхтэр, олору барытын ыытаҕыт. Аны сарсын, хасын буолбатах, среда пятница, среда четверг, уон төрдүскэ уонна уон бэһискэ Елена Федорова командата школа новичка ыытыаҕа. Онон үрдээх элбэх новичоктардаахпыт, ол дьоннорбутун киллэриэхэйин уонна үөрэттэриэхэн. Лена просто бэйэтэ системалаах, Бастакы күн буоллаҕына бу сайты кытта хайдах үлэлиибит, ханна баарый внутренний счеппутугар туохтаахпытый, хайдахтаахпытый, чэ чисто барытын сайтка үөрэтэр. Заказ оҥорорго хайырга диэби курдук. Иккис күн буола чисто продуктовай буолар. Онно чисто бары хайдары киирэн Лена тиэҕэ, Лена да бары киирэн кыттыһан результаттарбытын, историяларбытын кэпсиибит. Ирина Журавлева этэр, биир продукка хас биирдии продукка Лен Элен мен көр биэстии результат бар буолуохтаах диир. Биэстии история бар буолуохтаах. Дьоҕулаата бэйэҕит продукциятын билэҕит уонна сатаан дьоҥҥо кэпсиигит диэн. История эрэ нөҥүө барыахха наада диэн. Холобур бу Дария кэргэнин историятын кэпсээтэ даҕаны киһи барыта одиннадцатый чай миэхэ наада, миэхэ наада, миэхэ наада, миэхэ наада дииллэр. Буолбат да Дария? Онтон туран буоллаҕына Мартавлина даҕаны Дария даҕаны иннэни хатаан укпак киһи иннэни угар буоллум дигидер квертитин сиэммин диэтэ даҕаны киһи барыта дигидер квертитин ыскылаакка бүтэ аалбыта. Өйдөөтүгүт? Ити кирдик Элен Федорова бу одиннадцатый чай киниттэн саҕаламмыта Эленеттен былырыын Абхазияттан кэлэн баран олох хааны батар эбит, итиигэ наһаа туһалаах эбит, давлением олох хамсаабата диэбитигэр одиннадцатый чая өйдөөн көрөммүт дьэ онтон ылар буолбуппут. Ол иһин историялар. Ол аата бол ити биллэриилэри барытын быраҕыаҕым, барытын ыытыам. Онон бары биир киһи курдук наһаа үчүгэйдик киирэбит, үлэлиибит. Хассын киэһэ аҕыс чаастан уопсай зум буолуоҕа, уопсай Лена Баишева командата, бэйэбит наставникпыт командата. Манна хорох чааһа продуктовай буолуоҕа, хорох чааһа буоллаҕына дьэ бу эмиэ хаҥа хонуннарга буолуоҕа. Сөп, ити Артем Свежих диэн этэн аастылар. Хаччы боппуруоһугар тохтуоххайын эрэ уол выступлениетын Лена прямой эфиргар даҕаны баар. Онно кини этэр хамнаһым биэһэн биэс тыһыынча доллар диир. Куоттаарыҥ на досуге төһө уол хамнастаах эбитий? Хүрбэ аҕыс эрэ аһаастаах. Бу Дария Лобашкова киниттэн туох ылбыта? Дарья? Наһаа үчүгэй подпись ылбыта, желаю удачи диэн. Пока лидер буола илик, ким кимиэхэ да туттара иликкин дии Дарья. Ол кинигэҕин. Һэ? Артем Свежих буола хүрбаҕыстаах диэтим, хамнаһа ыйдаах хамнаһа 55 тыһыынча доллар. Онон уол учуоба выступление оҥордо эмиэ. Онон дьэ хайдах эрэ киирэҥҥит эмиэ көрөөрүн диэммин ити этэбин. Уопсай түмүккэ бардым. Түмүккэ бардым. Биһи вице-президенты кытта көрсүбүппүт, Новосибирскайга сылдьаммыт. Онно 300 тыһыынча PV диэн. 300 тыһыынча PV. Ол аата уопсай Лена Баишева командата 25 мөлүйүөннээх товарооборот оҥордоххутуна, мин Саха сиригэр кэлэбин диэбитэ. Онон ол ыалга эмиэ үлэлиибит оҕолор. Тоҕо диэтэххэ, ити 300-тан тахха тыһыынчаҕа биһи оҥоро сылдьыбыт биһи команда, Лена Баишева командата. Хатыыбыт, кыайабыт, бу биһи командабытыттан ол биһи командабыт Лена Баишева командатын төрдөн төрдөн биэс бырыганын биһи биэрэбит оҕолор. Биһи команда биэрэр. Онон олох кытаатабыт. Билигин буола элбэх паай бириэмэни бүтэрбэппит. Мин бүгүн клиеннарбын олох испииһэктэнэн ким мастерга таххарын, ким лидерга таххарын, ким мин первая линиябар киирэрин, ким клиент ыҥырарбын дьэ барытын бэрээдэктэнэн просто улахан бу тэтэрээппэр былааннанан олоробун оҕолор. Уонна ити былааммынан мантан киэһэ өссө хитэрэрдээхпин, хитэрэрдээхпин, онон буоллаҕына баргытыгар инник үлэлииргитигэр ыҥырабын. Хассын бастакы каскаднай көрсүһүүнү офиска ыытыахтара, бу Сардаана Яковлеваны көрөҕүт, наһаа үчүгэй массыына олорор. Эп, ити көрдүгүт, Ньурба быстрый лидера. Сардаана хассын хаска ыҥыраҕатай дьону? Хадана. Бүлүү лидера дьэ. Бүлүү лидера. Ким диэтим мин? Ньурба. А, Бүлүү, Бүлүү, Бүлүү. Хайда киеваты Ньурба Ньурба диэтим. Холбоотум. Сөп, үчүгэй. Хардана тохтуохха. Аха, киирбит дьон киириэхтэрэ, бүппүт дьоннор бүттүлэр быһылаах, чэ, туохтуохха. Саданы хассын бу күннэргэ каскадный көрсүүлэр бии хайдах былааннаатыбыт этэн кэбисэрэ баһаалыста. Каскадный көрсүү офиска 12 чаастан уонна 5 чаастан диэн буолла. Кимниин үлэлиигитий, онно тугун аҕатый? Ну, былаанын Бүлүү наставникпын кытары, Бүлүү лидерин кытары Мария Гоголевалыын. Сөп, ол аата Кэлбит дьоннор хайаан даҕаны дьон, дьон эмиэ ыҥыраллар, каскаднай диэн били киһиттэн киһи, киһиттэн киһи баран иһиэхтээхпит. Ол сылдьаммыт ити 200-500, 200-500, 200-500 кэпсиибит оҕолор. Уонна онно хайдах таххары туох выгодалаахпытын дьонну көрдөрөбүт суоттаан. Ити клиент киэнин үчүгэй баатык мин хуоттатабын холобур 100 клиеннаах буоллахпытына биэһэн тыһыынча ухаччынан киирэр. Тыһыынча клиеннаах буоллахпытына хас киирэр этэй садана? Тыһыынча клиеннаах буоллахпытына. Ыйга хас хамнастаах буолар? Личный бонуһун аҥардас биир бонус. Хас буолар? Үс үс? Хас буоларый? 305 тыһыынча буолар. 305 тыһыынча буолар. Тыһыынча клиеннаах буоллахпына 305 тыһыынча буолар. Билигин мин ити чат-боттары көрдө көрөттөөтүм. Ону сорох дьоннор чат-боттарыгар уонну тыһыынча киһилээхтэр оҕолор. Уонну тыһыынча киһилээхтэр. Ол аата биһиги олох ол цифраҕа биһи эмиэ тиийиэхпит оҕолор. Президент эппитинэн, президент эппитинэн, ити клиент программатын, ити саҥа стратегияны биһиги ылыннахпытына, сайыҥҥы ыйдарга хамнаспыт икки бүк улаатар. Сардаанаттан ыйытабын саамай улахан хамнаһын хас этэй? Биэһэн тыһыынча. Биэһэн тыһыынча. Ол аата эн бу икки ыйга олох күүскэ үлэлээтэхинэ, эн ыйдааҕы хамнаһын хас буолар икки бүк бардаҕына? Сүүс тыһыынча. Сүүс тыһыынча. Баҕараҕын дуу? Аҥардас хамнаһым эрэ сүүс тыһыынча. Аҥардас уу хаччынан эрэ сүүс тыһыынча буолар аха. Да, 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 оннук буолар. Һэ, инна подарочный игин ааҕыллыбат саҥа стемияны көрөҕүт аҥардас уу хаччынан эрэ турар дии. Һэ, онтон өссө үчүгэйдик үлэлиибит, өссө үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ, сыл бүтүүтэ хамнас биэс төгүл таххар диэн. Биэһэн тыһыынчаны биэс талан кэбисэрим. Биэһэн тыһыынча, икки үс биэһэн тыһыынча. Ыйдааҕы хамнаһын икки үс биэһэн тыһыынча, Сардана. Сөп. Уонна мааҕын ити программабытыгар баар этэ. Финансовай марафоҥҥа финансовый финансовый прорыв диэҥҥэ үөрэннибит диэн. Онно буоллаҕына хаамай хаамай главнайын өйдөөбүппүт диэн туох баар мэһэй уонна харгыс. Барыта төбөбүтүгэр эрэ баар диэн оҕолор. Төбөбүтүгэр. Онон кип-киэҥник хаамай олох улаханы мечтайдаан диэн үөрэттилэр биһигини. Баҕа санааҕытын көрүн, баҕа санааҕытыгар тиийин диэн тиийэр кыахтааххыт диэн. Ону дьиҥинэн финансовай хаартык диэн баар эбит. Мин аан бастаан көрдүм. Ону үчүгэй баатык көрдөрөн бэйэбит бүгүҥҥүбүтүн уонна хассыҥыбытын чыыста барытын бэйэбит көрдүбүт оҕолор. Аны мааҕын ити ключевой команданы кытта көрсөргө кыратык үөрэппитим. Кредиттаахпыт бары үгүс киһи ипотекалаах, ону төлүүрбүтүгэр дэлби ыарырҕатабыт, ынчыктыыбыт, мөҕүттэбит, дэлби ыллабыт, ону оннук буолуман баһаалыста диир. Вдох-выдох оҥорун диир. Ол аата буоллаҕына хатаан хаччы ылабыт диэн биир өттүнэн. Иккис өттүнэн буолар хаччыны хатаан чэпчэкитик биэрэ үөрэнин диэн. Хаччы диэн энергия диэн. Кини хамсыы сылдьар диэн. Бу инструмент диэн. Сүрдээх үчүгэйдик ити үөрэх аастыбыт оҕолор. Уонна баһаалыста икки мотивацияны туһанын диэн. Бастатан туран буоллаҕына биир мотивация, бастакы мотивация, чтобы избежать бедности диэн. Оннук буоллахпытына ыгыллаа ылабыт оҕолор. Оо дьэ хайда иэспин төлөөбүт киһи, оо дьэ хайдах гыммыт киһи диэн. Онтон туран буоллаҕына иккис мотивация достигнуть богатства диэн. Биһи президент эппитин эттим дии. Президент эппитим. Биһи аан дойдуга компания номер один буолабыт диэн. Оннук да буолан эрэбит дии. Өйдүүгүт уонна билэҕит. Сөп. Ити финансовай прорыв үөрэх ханныттан миэхэ элбэх баҕайы 300 тыһыынча иэстээх дьоннор бааллар. Араас түгэҥҥэ ылбыт дьоннор иэстэрин барытын төлөөн эрэллэр. Онно үөрэнэ олордохпуна биир киһи төлөөтө, бүгүн буоллаҕа бээһэ биир киһи төлөөтө, бүгүн биир киһи бэйэтэ баҕаран туран төлөөтө да, олох бэйэтэ маннык портал арыйан биэрдилэр курдуктар. Хаччы бэйэтэ кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар. Интэриэһинэй дьэ бэйэм да өһөҕөн олоробун. Сөп, онон эһиэхэ эмиэ оннугу баҕарабын. Олох уонна туох диэн, бэйэҕитин таптаан диэн наар үөрэтэллэр дии. Бэйэҕитин таптаан диэн. Бэйэҕитигэр я я этого достойна диэн. Холобур, туох эрэ ыарахан баҕайы сыаналаах таҥас-сап көрөн бараммыт, дуу, туох эрэ үчүгэй үчүгэй түгэни дуу, туох мин онно барар кыаҕым суох диэн бэйэбитин сабан кэбиһэбит. Ол аайы дьэ бу иккис бастакы мотивацияҕа, били бедность диэҥҥэ баран хаалар эбиппит. Онон чакытаатыахайын ини барытын эһи ааҕан, көрөн, истэн билэҕит. Аны бэйэбитин кытта үлэлиэхпитин наада. Икки вопрос кэппиэттик. Деньги диэн тугуй диэн? Уонна хаччынан тугу гыныахха сөбүй? Глагол туохтугут. Ону дьэ арааһынайдаан уһун да уһуннук суруйдубут. Олох да хаччы туһун улаханнык толкуйдаабат дьоннор эбиппит. Хаччы диэн тугуй диэҥҥэ уһун да уһуннук олордубут да чисто бары. Аны биһи Лена Федоровабыт, блин, Лена манна бааргын дуу? Лена көрүөх Лена Федорова наһаа үчүгэйдик финансовай оонньуу буолан баран финансовай үптээх-харчылаах буолуохтаах диэн Лена таххыбыт эбит. Инньэ гынан биһи Ленабыт бүтэһигэр ээ Лена баар эбит. Лена баар эбит. Да, Лена дьити туохтан финансовый прорыв диэнтэн тугуллут бэйэ. Үчүгэй баатык этэр. Тугу Финансовый сүбэлиэҥ прорыв этэй? Тугу сүбэлиэҥ этэй? Туох буолан ааста ол тренинг эп онно холобур чэ тугу блогтаргытын суох гынан диэн хас биирдии киһиэхэ страх уонна холобура маннык мечтайдыыбыт эрээри холобур биһиэхэ потолокпут баар буоллаҕа диһин биир. Ол ону буоллаҕына именно ситуацияны любой ситуацияны эһиги көрүҥ позитивнай өттүттэн диэн. Холобура, холобура, то киһи араас түгэҥҥэ баар буолан сөп хаһан эрэ хаччы үтэрэ сылдьыбытын, хайаабытын да. Ол ол барыта холобур биһи урук буолбут ситуациябыт иһин барыта биһиэхэ маннык төбөбүтүгэр блок буолан сылдьарбыт подсознаниебытыгар ону буоллаҕына ону бэйэм бэйэҕин кытта анализтаан көрүөхтээххин уонна ол онтон куттаммаккаҕын ол миэхэ туох үчүгэй аҕалла бу ситуация диэн билиэхтээх эбиппит. Холобур, үөрэх буолла да, эбэтэр иһин биир ханнык эрэ өттүттэн көрдөххө иһин биир үчүгэйдээх диэн. Оччоттон киһи аһыллар. Оннук проблема элбэх буолаа дии. Оччоттон кыратык туохтугун диэбит курдук. Аһыллаҕын, порталын аһыллар, короче. Чэпчиигин. Чэпчиигин. Куттал бүөлүү сылдьыбыт, бэһэйдии сылдьыбыт барыта тахан баран хаалла дии. Сөп, онон аныгыскыга олох лидер буолан, лидер буолан итинник улахан үөрэхтэргэ барытыгар киириэхэйин, сылдьыахайын диэн. Моя внутренняя финансовая емкость мин төһө хаччыга билин ыларга бэлэммин диэн вопрос баар буолуохтаах. Онтуйбутун эмиэ толкуйдуубут, улаханы толкуйдаан дииллэр. Уонна ол онно барарга дьэ үөрэниҥ, бэйэҕитин кытта үлэлээн диэн наһаа үчүгэйдик алҕаан баран ыыттылар дии Лена. Оҕордук. Сөп, вопростар олор. Кэрэ, түмүктүөхайын. Вопростар бааллар дуу? Дьоммутугар тириэрдэбит оҕолор. Олох любыми путями бартын тириэрдэбит. Уонна школа новичка кимнээҕи киллэрэбитий? Оҥарда суол новичок эрэ буолбатах. Үгүс киһи, үгүс киһи бу уларыйыылары билбэт, уларыйыылары да билбэт. Уонна туран маркетингмытыгар дэлби уларыйыы киирдэ дии көрөҕүт. Партнердарга тынаһа улахан куох, ол гынан баран дьэ ити клиент туох выгодалааҕый, партнер туох выгодалааҕый, хайдах ыҥырабыт диэн вопростарга школа биэрэ сатыахпыт. Сөп диэн. Бары көмөлөөн ыытыахпыт. Лена, самый главный спикер Лена Федорова, элбэхтэ ити оскуоланы ыыппыта. Уонна оттон кини эппит дьонноро бары кыттыһан, көмөлөһөн, үөрэтиһэн иһиэхпит. Сардана, продуктовай, Сардана, продуктовай игин ыытарга үчүгэй баайтык эмиэ бары көмөлөһүөхпүт оҕолор. Хэпте бары уонсуппутун биэрэн, иккис үөрэх продуктовай буолар обычно. Көмөлөһүөхпүт аха. Ага, хорошо. Сөп. Чоччоҕуна атын этии суох буолла барыгытыгар үчүгэй баатык махтанабын. Запись баар буолуоҕа. Запиһи дьоммутугар максимально биэриэхэйэн истиннэр. Онноҕор Беларусь, онноҕор Белоруссияттан биир холбоннубут. Бүгүн международный зум буолла буолбат оҕолор. Сөп. Уонна Чабуйга чисто бары лидер буолан, мастер буолан, олох кэмпэндээйгэ быһыынньаны хатарбытын токуйдаан кэбис. Кэмпэндээйи диэн таҥара маанылаабыт сирэ. Маанылаабыт сирэ. Мин онно үстэ сылдьыбытым, астынабын да астынабын, билигин барыахпын олус баҕарабын. Дьэ дьикти айылҕалаах, дьикти дьонноох, үчүгэй да үчүгэй дойду. Онон бары барабыт. Баҕарыахха эрэ наада. Сөп. Вопрос баар буолла, суох буолла түмүктүүбүн. Дьэ түмүктүөхайын. Түмүктүөхайын барыбытыгар кыайыыны уонна манна олорооччулар бары бары лидер, мастер бары буолар кыахтаах дьоннор олороҕут. Бары уоҕа биэс сүүһүнэн аҕыс партнеру тириэттибит даҕаны сүүрбэһискэ дылы, оҕолор сүүрбэһискэ дылы. Оччоҕуна, оччоҕуна лидергыт спокойно тахар кэлэр. Билин испиэһэктэнэбит. Мин олох.